Oh, schlä mi liwer. Ich glaab, die haben e bissel schlechte Laune. Vermut ich mol. Jetzt hab ich. Scheiße, wo hab ich geparkt? Bumm, geht rund. Im wahrsten Sinne. Fliegen die Schädel. Wie schaut's aus, wer mag noch? Mag einer den Kopf verlieren? Die Damen, her damit. Die vertrag ich schon. Verstehe. War ein blutiger Dreier. Ja, ich bin da, wart einmal. Ich hab dort hinten geparkt. Weg da, da stehen wir. Grad die Frage, ob ich da noch rauskomm. Mit dem Korn. Wobei. Immer lieber als der mit dem. Ja gut, geht schon. Irgendwie. Vielleicht aber auch nicht. Oh Gott, da hab ich festgefahren. Ja, und jetzt? Hat er ein Problem? Ich schon. Da hab ich schnell weg, du. Ich glaub, heut gehen wir lieber zu Fuß. Mein ich gesünder. Krieg ich en Bus? Nicht, gell? Freunde, Straße. Ab und zu mal draußen und toben. Wie Wahnsinniger. Time to die, dickweed. Okay, hinterstehen. Scheiße. Befürchte, der wird den ganzen Weg laufen. Ja. Hier doch. Und schon auf die Schnauze gehaut. So, ich muss jetzt da rechts herum, oder wie? Bungalow 14. Scheiße, über 300 Meter. Wieder ein langer Spaziergang. Nicht bei der Gesellschaft. So, wie schaut's aus, können wir abkürzen? Schaut nix aus. Der möcht was, oder? Der möcht er. Babe. You know who you're fucking with? Leider etwas in Eile. So, der Nutzer liegt. Ich schleich mich. Bevor mir jetzt liegen. So, da gibt's Money, oder? So e bissel Krempel. Wo du so brauchst. Aber eigentlich könnt ich Auto brauchen. Dass e bissel schneller geht. Bei Autofahren, wenn ich Glück hab. Hat er noch Schritt? Schon, oder? Hat sie mir angeboten. Wo hockt er dann? Da hinten? Da ist von hinten bin ich gekommen. Scheiße, schön, der will hinten fahren. Hab ich schon gehört. Ja, ich muss außen rundum. Ja gut, dreimal die Runden. Der war da hinten, schön. Get this fuck off me! Ja, gut. Der zeigt da, wo zeigt der nicht sich? Der depperte Navi. Kenn ich gar nicht mehr aus. Hab ich mitgefahren. So, der hat die Haxen gebrochen. Der is Kreuz. Der dumme Kuh. Oder en Schädel. Ja, wart einmal. Da komm ich wieder nicht rundum. Der bescheuerte Bungalow 14. Den gibt's gleich zweimal. Nein, Mann, mit dir leg ich mich nicht an. Ein zwei von den Sorten. So, der Geblähte. Warte mal auf die Glocken, schon, oder? Der drückt schon. Stay the fuck down! Ja, pass auf, das ist mal richtig. Gute Frau. Flachgelegt. Kann ich schießen? Nicke. Überforderten. So, er ist auf die Schnauze gefallen. Na gut, kurz und klar geschnitten. Versteh mich auch. Nicht so, da einfach wegschluckt. So, jetzt ist Bungalow 14. Abgeschlossen. Das war alles. Das war der ganze Zauber. Da wird der Neger. How'd you like that can of whoop ass? Den hab ich versenkt. Aber hallo. Hey, bleib liegen. Was hat der vor, du dumme Kuh? Wer? War der Mann mit dem Rohr. So, jetzt hab ich, was hab ich mitgenommen? Polizeiknüppel. Der Buschmeister, was hab ich denn mitgenommen? Meine Universalaxt. Brauch ich die? Scheiß drauf. Mein Knüppel hab ich nur dabei. Oh, Babe. Wo ist denn die Droschen? Das da drunten ist Bungalow 14? Das der Ernst? Na, ist ja nicht schön. Bin ich da wieder. Anything good in here? Ein Hackmesser. Bitte, wo ich mit dem da? Eine Deo-Bombe. Die schot bestimmt nix. So, wie schaut's denn aus? Wo ist der Meister? I see you can handle yourself pretty good out there. If you're heading for the jungle, then the fastest way is through the tunnel. I've been hearing shit, and I gotta say, the most dangerous animals out there are human. And I don't mean the dead ones. Shit's been going on there for years, way before this fucking pandemic hit. Two names keep coming up, Afran and Matutero. Stone cold killers is what I hear. So if that's where you're going, you watch your ass. You wanna get into those old war bunkers, you're gonna need something to blow through those armored doors. Let me see what I got. Maybe I could put something together with that Semtex you salvaged from that helicopter crash. Wonder why the hell they were flying around with that shit in the first place. Let me get to work putting together a fuse. Come back in a bit, and I'll have something you can actually use. Trau deinem Glück allein. Hol dir eine Bombe. Her damit. Here you go. Just don't blow your balls off. And don't forget to bring somebody with who knows their way around. It's easy to get lost in there. Rede mit Jin. Okay, Leute, dann mal so, es geht dann in den Dschungel. Weil do saufen mi voll. Jin, Babe, bist du bereit? Bereit für den Dschungel? I heard we're heading into the bunkers. My mother said she used to play inside them before they were sealed. If we can get one of them open, we can head inland. Sprenge den Eingang zum alten Bunker. Wir sprengen. I can't really turn you down now, can I? I can lead the way. Ich kann vorgehen, tatsächlich. So musst du mal mitmachen. Ach so, nimm mich davon. Na gut, wo mer. Ein Cash-Truck zum Dschungeltunnel. 480 Meter, oh Gott. Und ich bei denen Aussichten. Mein Gott, schon der Bus. Da bleib ich jedes Mal hängen. So, jetzt kannst du immer wieder mal dahinter gehen. Zum x-ten Mal. Who wants some of this? Bei Bui.